Stòp di usa man ora di kuminda otro. Usa pia i èleboog. Stòp di bebe ku boka for di un cooler. Yena un bòter i usa papel pa habri e kranchi di cooler. Tira e papel mesora afó. Stòp di bebe for di otro su bòter. Stòp di nister i tosa den bo planta di man. Usa un papel ku bo ta tira afó mesora. Òf nister i tosa den bo èleboog. Stòp di mishi ku bo wowo, nanishi i boka mas tantu ku ta posibel. Laba bo mannan bon i frekuente ku awa i habon. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Ese pa bo un boletin extra. Nos ta na Bestuurskantoor caminda dentro di par di minuut ta bay cuminsa un conferencia di prensa unda cu nos Prome Minister ta bay duna e ultimo detayenan pa loke ta desaroyonan di coronavirus aki na Aruba. Mientras tanto nos ta den e sala di prensa ta wardando Prome Minister bini na palabra. Tin diferente instancianan caba ya ta presente. Bo tin Rampenbureau, bo tin Directie Luchtvaart, DVG, DOW, tambe bo ta mira ata presente y tambe Cuerpo Policial. Dus tur e hendenan ta presente awoki. Na mes momento tambe e mandatarionan a cuminsa drenta. Nos por mira cu Minister di Transporte Chris Romero caba di yega tambe. Pa asina dentro di un par di minuut por cuminsa cu conferencia di prensa pa asina informa comunidad di kico ta e decisionnan cu gobierno a tuma relaciona cu e coronavirus. Asina leu cu nos tin entendi, no tin caso nobo mas aparte di e dosnan cu ya a wordo anuncia. Awe gobierno a tuma diferente decisionnan caba loke ta relaciona cu e crisis di coronavirus. Relaciona cu e crisis aki gobierno a tuma e siguiente decisionnan, a dicidi cu ta cancela tur actividad publico y tambe priva cu tin permiso di polis entrante awe diescinco di maart te cu dia 31 di maart. Tambe gobierno ta restringui biaheronan for di Hulanda, Europa y demas paisnan riba e lista di World Health Organization entrante dia dieseis di maart te cu 31 di maart, cu excepcion di residentenan. Desde ayera Aeropuerto Reina Beatrix a eleva su control riba buelonan procedente di paisnan cu no ta cay bao dje lista di restriccion, pa ser exacto paisnan Europeo. Tambe scolnan lo ta cera entrante djaluna djeseis di mart te cu 20 di mart, despues lo evalua e situacion tambe. E medida tuma ta conta pa scol, crèche y tur otro instancia cu ta encarga cu educacion y cuido di nos muchanan. Tambe ta prohibí pa hasi bishita na kasnan di kuido di nos grandinan. Departamentonan di gobièrnu lo traha a base di kantidat di personal mínimo. Lo duna servisio a base di sita mas tantu posibel via telefon i tambe e-mail. I kaminda ku mester duna servisio na públiko lo evitá aglomerashon. Gobièrnu ta trese dilanti ku e mas importante ta pa nos konsentrá pa kontení, kontené i prevení ku e vírus ta wòrdu transmití i ta pidi tur hende atenshon pa ku esaki. Gobièrnu a tuma e desishon aki despues di amplio deliberashon ku e Komishon di Krísis di Gobièrnu di Aruba. Esnan na riesgo ta nos grandinan riba 60 aña i esnan ku ta sufri di malesanan króniko. Esaki pues ta algun dje desishonnan ku gobièrnu di Aruba a tuma te kawoki pa loke ta e krísis di coronavirus. Manera bos por wak nos ta den sala di prensa kinan wardando Prome Minister pa asina bai amplia riba kiko ta e desishonnan ku nan a tuma awo atardi ainda den Ministerraad. Algun dje prevenshonnan ku hende a mester tuma ta entre otro laba man mas tantu posibel pa 20 sekònde i usa abon òf hand sanitizer, evitá di bini en kontakto físiko ku otronan i saludá otro sin duna man, sin brasa òf sin sunchi. I si bo ta sinti bo malu, no sali for di kas. Ta pidi tur hende pa por fabor keda kas i no sali si esaki no ta nesesario. Ta nesesario. Por yama 280 0101 pa mas informashon riba kiko ta prekoushonnan ku nos por tuma komo komunidat pa evitá ku e coronavirus ta sigui plama. Tambe Hospital di Aruba a tuma medidanan pa evita cu e virus aki ta sigui plama y nan ta bisa cu ta permiti solamente un bishitante na mes momento pa pashent interna. Si bo ta Covid 19 positivo of sospechoso ta permiti solamente un bishitante fiho y e mesun persona aki so por sigui bishita bo. Si bo tin keintura riba 38 grado, tos seku, falta di rosea, por fabor no bishita hospital sino yama 280 0101. Mantene tambe bon higiena di man hasiendo uso di nos hand sanitizer situá na diferente lugarnan stratégiko promé i despues di bishita di bo ser kerí na hospital. Komo medida di prekoushon tambe den tur área públiko a hala e stulnan ku un distansia di un meter i nan ta pidi tambe koperashon pa laga nan manera ku nan ta. Pues si bo bishitá hospital, por fabor tene bo mes na e medidanan di prekoushon aki ku nan a tuma pa asina protehá e pashèntnan pero tambe bo mes komo bishitante. Manera bos por wak nos ta den sala di prensa ainda wardando Prome Minister pa asina ben duna un update di loke ta e situacion di coronavirus na Aruba. Manera bo por wak tin diferente instancianan caba presente pa asina sostene Gobierno di Aruba den nan decisionnan cu nan a tuma. Bo por mira Rampenbureau presente, Directie Luchtvaart, DVG, DOW, ATA y diferente otro instancianan. Ma tambe Cuerpo Policial ta kinan presente pa asina splica tur hende kico ta decisionnan cu a worde tuma. Tambe manera kisas ya ta conoci Economische Zaken entre. E último dos dianan aki a tene diferente kontrolnan tur rònt di nos isla pa asina evitá tambe ku supermerkadonan ta abusá di preis awoki ku situashon ta di krísis. Entretanto Prome Minister a yega i nos ta mira ku tur e hefnan di departamento i tambe ministernan presente ta bai kompañá Prome Minister pa asina e duna un splikashon di kiko ta desishonnan ku nan a tuma awe tardi den Ministerraad. Desishonnan ku ta importante pa nos tene nos menanan pa asina stòp e coronavirus di plama riba nos isla. Te ku awoki ta dos kaso so tin i ta spera di por tene esaki na lo mínimo posibel di kasonan di personanan infektá. Nos ta pasa awoki pa e conferencia di prensa di Gobierno di Aruba y tambe tur e instancianan di e team di crisis pa loke ta e coronavirus aki na Aruba. Cuatro. Bonochi na nos Prome Minister Evelyn Wever-Croes, Minister Dangui Oduber, Minister Chris Romero, jefenan di diferente departamentonan presente, miembronan di prensa, pueblo di Aruba, un y tur siguiendo nos a traves di e diferente rednan social, bonochi y bon bini den nos conferencia di prensa extraordinario Yamá pa Gobièrnu di Aruba pa awe djadumingo djesinko di mart pa aña 2020. Nos ta bai pasa palabra mesora pa nos Prome Minister ku ta bai ta ku e tópiko di e último desaroyonan di e tópiko Coronavirus. Bonochi Minister, adelante ku e tópiko. Bonochi na tur esnan presente, na prensa, na esnan ku ta sigui nos, na tur nos profeshonalnan ku ta kompañá nos. Awe nos kier duna un update riba e desaroyonan rond di e coronavirus. Mi por cuminsa cu bisa cu nos no a haya ningun caso mas positivo desde djabièrnè. Keme nos conteo ta keda na dos awor akinan y esey ta algo cu nos ta monitorea di cerca. 22 hende a hasi e tèst te ainda i nos tin dos konfirmá i kada dia nos ta keda sigui esaki di serka i nos ta keda duna e informashon na komunidat. E di dos punto ku mi tabata kier a anunsiá ta ku despues di konsulta ku gremio sindikal i ku gremio komersial nos ta sera e entrada pa tur pasahero di tur pais ku no ta residente di pais Aruba. Esaki entrante djamar djeshete di mart. Pues kinan ta trata di pasaheronan, bishitantenan, turistanan di Merka, di Canada, di Latinoamerica i e islanan Caribense. Esaki nos ta hasi pa motibu ku nos kier sigui traha i hasi tur nos esfuerso pa sigui kontené ku e virus aki no ta plama. Awor e ta kontení, nos ta keda monitore'é kada ratu i nos kier por sigui kontené esaki. Nos ta sera entrada di pasaheronan aki pues entrante djamar djeshete di mart te ku 31 di mart por lo pronto i nos ta evaluá e medida aki tambe na kaminda. E motibo, e un di e motibonan ku nos a tuma e desishon aki awe ta ku pronto, mas mas tardi òf pronto òf manera ta bisa sooner or later nos mester a yega na e desishon aki anyway, pero mas nos tarda nos tin mas chèns ku nos tin mas problema den salud i ku nos ekonomia tambe a bai mas atras. Mas lihé nos yega na e desishon aki di sera e fronteranan pa mas bishitante, mas lihé nos por rekuperá di esaki tambe. Nos tin eksepshon naturalmente, karga ta keda. sigui drenta pais Aruba, ke men esaki no tin nada di haber ku kargo. Tambe loke ta trata outbound passengers, ke men turistanan pa bai bek, esei ta bai keda posibel pa un tempu naturalmente, mi ta kere aerolineanan lo keda bula hopi tempu, pero nos lo traha huntu pa perkurá ku e turistanan por bai bek i ta keda un eksepshon pa residentenan. Esaki ta trese mi di biaha di tres punto ku mi tabata kier a trese padilanti i esei ta ku gobièrnu di Aruba ta emití un konseho pa tur residente di pais Aruba pa no biaha mas. Nos ta duna kinan un negatief reisadvies pa unda ku ta na mundo, prinsipalmente pasobra ku bo por pega ku e virus ayana i trese, pero tambe nos no sa si bo por bin bèk. I na nos rubianonan, nos residentenan ku ta den eksterior ku a biaha, bin bèk mas lihé ku ta posibel pasobra nos ta tene kuenta ku e posibilidat ku e aerolinianan lo stòp e buelonan. Nos residentenan mester por bin Aruba anytime, no tin ningun restrinshon pa nan, pero bo mester haya un aerolínea ku ta trese bo. E di kuater punto ku mi kier a trese padilanti ta ku ora bo mira e fin di siman aki tras di lomba ta parse ku no ta tur hende ta komprondé e seriedat di e situashon ku nos ta den. E komportashon di kada suidadano di e pais Aruba mester kambia si nos ke bringa e virus akinanan òf pa e no plama mas i pa nos sali eksitoso di esaki. Palabra na ingles ta social distancing, un distansiamentu sosial. No bai kaminda ku tin hopi hende, aglomerashon di hende, fiestanan kaminda ku tin hopi hende òf kosnan asina. Ya kaba tin un prohibishon pa tin aktividatnan públiko, aktividatnan sosial, kultural, deportivo, pero nos a ripará ku asina mes e komportashon no ta kambia. Mi ke duna djis un ehèmpel. Un pais manera Spaña. Tres siman pasá apenas tabata tin kuatro kaso. Ayera 5200. Awe kasi 8000. Asina lihé e vírus aki ta spreid i ta p'esei nos mester di kada siudadano di pais Aruba su koperashon, kambia su komportashon, no a bai den aglomerashon, esaki no ta momentonan pa fiesta den gruponan grandi, pa nos para i bringa e vírus aki nos mester di abo. Finalmente mi ta kier a bisa ku gobièrnu di Aruba komo dunadó di trabou, komo doño di trabou, a tuma sierto desishonnan i a komuniká ku tur hefe di departamento i direktornan ku entrante mañan purba mas tantu posibel e social distancing aki, distansiamentu sosial, pèrkurá pa no tin hopi hende pareu mes kaminda. Nos a pidi tur hefe di departamento pa sinta ku nan personal i yega na un areglo pa mas tantu posibel traha for di kas. Pues no tin nodo di yega ofisina. Traha via telefon, via email, òf kambia e orarionan ku ta atendé públiko. Limitá e kantidat di públiko ku por wòrdu atendí. Servisio di gobièrnu ta kontinuá. Gobièrnu no ta sera. Departamentonan no ta sera. Servisio ta kontinuá. Nos tin ku kòrda ku esnan mas vulnerabel awor mas ku nunka mester di e servisio di gobièrnu. Sin embargo, nos no por eksponé trahadónan tampoko na situashonnan ku nos no por kontené. Pues e petishon a bai na tur hefe di departamento pa nan yega na palabrashonnan di trabou ku tur trahadó den departamentonan di gobièrnu pa traha for di kas, hasi mas uso di telefon i email i si mester atendé ku públiko personalmente, hasi esaki segun un areglo ku bo no ta haya hopi hende ta aglomerá pareu. Ke men por bien ta ku e kantidat di numbernan ku ta bai wòrdu duná ta hopi ménos. Por fabor, no bai protestá, no agitá, e ta pa bo propio bon. Di kinan mi kier a pidi tambe na sektor privá e koperashon pa tambe duna koperashon na e trahadornan pa asina no tin aglomerashon, purba tambe pa traha mas tantu posibel for di kas òf di formanan digital, kambia orarionan, tur manera ku ta posibel pa asina nos ta evitá ku e virus ta sigui plama. Kier a laga e tekinan i si tin pregunta nos por kontestá nan. Danki Prome Minister. Nos ta pasa over pa e preguntanan, rekordando miembronan di prensa pa nos keda riba e topiko i si nos ta bai ta dos pregunta pa asina ki tur hende por haya beurt. Adelante señora Lelicia di Tele Aruba. Bon nochi Prome Minister. Mi pregunta ta ku si nos tin un plan in place en kaso resulta di tin un brote i pues si hospital tin e kapasidat pa tuma gran kantidat di pashènt i si tin personal adekuá pa trata durante e brote aki. Mi ta pidi señora Koolman pa kontestá esaki. Sí, manera ku nos a menshoná un par di biaha, bo por tin un plan, pero e ta dependé di kuantu persona bo tin i e severidat di e kasonan. Dus awor akinan ku e dos kasonan ku nos tin positivo, ku no tin símptomanan grave, dus no ta kasonan severo, bo ta apliká un otro maneho i lo nos increase esaki si tin mester. Esaki ta den kolaborashon estrikto ku hospital, dus nan tin e maneho nei bou di nan kuido. Pa ku personal, ta asina ku berdaderamente nos sa ku nos por deal ku tanto kaso. Pero meskos ku ta pasa tur parti mundu i mi ta kere pa tur isla den Karibe ku ta mas o menos un poblashon chikito, bo tin bo limitashonnan. Anto esei nos mester ta masha realístiko kuné, ku e limitashon ei ku bo tin, e limitashon di kapasidat, bo tin ku tuma sierto medidanan. Anto esakinan, lokual Prome Minister a kaba di anunsiá, ta pa bo por deal mas mihó ku e kapasidat limitá ku bo tin. Si ta asina ku tabatin un kombersashon abetario atrobe ku Hulanda i si akaso lo nos mester yudansa, esei lo por wòrdu pidí, pero nos mester kòrda ku Hulanda mes awor akinan ta den un situashon ku lo nan lo no manda ayudo den forma di di personal pa bo asina lihé pasobra nan mes tin ku deal ku di nan. Pero aktualmente lokual nos a hasi ta ku tin diferente manera nos tur sa regio artsen, tin diferente enfermeronan ku no ta laborando mas i a hasi petishon riba e gruponan aki pa nos por bisa bin ku un team mas grandi di reserva na e momento ku bo mester di esaki. Danki señora Koolman. Nos ta bai ku e siguiente pregunta. Un pregunta mas, e hendenan ta puntra pa esnan ku tin famianan ku a bai Colombia pa AZV ta buska nan bek, kon esaki ta bai? Lo koperá dus pa trese nan bek? Na e momentonan kinan e anunsio di Colombia pa a sera e frontera tambe a kai nos di sorpresa y nos tin cu mira ainda ta con nos ta bay atende cune. E ta bon cu bo ta haci e pregunta. E ta hopi importante pa tur nos residentenan cu ta den exterior mas tanto cu ta posibel busca manera pa bin bek. Claro, si un persona ta den tratamento e ta keda trankilamente den su tratamento, finalisa e tratamento, e familiar cu ta cune tambe keda cune. Hasi, kumpli ku lokual ku bo a bai pa hasi pa buska salud. After all, t'esei ta e motibu ku nos ta tumando tur e medidanan aki i na kaminda huntu ku AZV nos ta bai atendé ku e tema aki tambe. E ta importante pa señalá ku e e bèrdat Colombia sera su frontera, sin embargo transporte médiko nos lo purba sigui kontinuá sin problema a traves di Air Ambulance. Dus, si cierto momento no tin transporte mas di pasahero den e avionnan pa Colombia, si nos tin casonan di personanan cu mester ta rekeri cuido medico na Colombia y nos tin un cantidad pa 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 luna cu cu nos ta manda, nos lo bay haci uso e ora di Air Ambulance pa percura cu e hendenan aki ta sigui haya nan tratamento. Danki, Prome Minister. Nos ta pasa pa e siguiente pregunta. Adelante, señor Laclay di Noticia Cla. Minister, un clarificacion riba e prome parti cu ta cera buelonan. Esei ta pa tur buelo i ta nifiká tambe ku òf den e kaso aki rubianonan afó si por sigui bin Aruba te ora ku nan keda bin Aruba tur keda kla i mi ta suponé si ku e ta keda habrí pa buelonan sali for di Aruba i kon largu e proseso ei ta bai dura. Finalmente un pregunta mas bien pa merikanonan su nan preokupashon e nòmber di hotèl unda e turista a keda pakiko e pregunta no pa kaweta di arubiano Sino e pregunta di merikanonan ke sa si uno nan ta tapando informashon òf numero dos mi ke sa kua hotel pa mi sa ku unda mi tin ku bai si no mi sa niun hotel mi no ta bai keda na niun hotel pasobra mi no sa si ta na e hotel ku ami ta bai keda dus pa a parti ei si por tin e konfirmashon ei no pa nos na kaweta na Aruba si por klarifiká riba esei finalmente si bo ta permití mi Laat mi contesta esaki na rato, pa mi no bruha nos ta bin bek. E prome pregunta cu bo a haci ta over di e buelonan. Loke nos ta restringi awor aki nanan, of nos ta nos ta nos ta stop, ta e inbound flights naturalmente. Esey ke men cu ta keda e posibilidad pa buelonan keda sali, naturalmente tin cu bin pa nan sali, pero nan tin cu bin bashi e ora. Naturalmente nan tin e posibilidad pa bin e ora cu ciudadano di pais Aruba cu ta pega den exterior. I ta hopi importante pa esnan ku ta den eksterior i por bin bèk, bin bèk mas lihé ku ta posibel. Esei ta ta e promé parti di bo pregunta. E di dos parti, e esaki ta e promé kaso, ta bai tin mas kaso, ohalá ku no tin, pero si tin mas kaso, e ta e protokòl. I e protokòl ta ku nos no ta disclose e location. Lami splika dikon. Uno ta. Pasobra di e e punto di bista di salubridat públiko ya kaba e tim di DVG a take care di dje. Ke men, si abo no a wòrdu yamá ta pasobra bo no ta na riesgo. Tur esnan ku por tabata na riesgo a wòrdu kòntakt, ta hemèp i a haya guia. Ke men si bo no a wòrdu yamá ta pasobra bo no ta na riesgo. Esei ta dus di e e e public di e punto di bista di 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 salubridat públiko no tin ningun toegevoegde waarde, balor agregá, pa menshoná e location. Di otro banda, na e momento ku bo menshoná un location e tin efektonan si ekonómiko pa e lugá. Pues kiko ta e i ekonómiko negativo pa e lugá. Pues Mi por garantisá bo ku e tim di nos ekspertonan a atendé ku e containment, esta kennan por tabata den kontakto ku e persona, i a perkurá tambe pa e desinfektá, clean up i business as usual. I esei ta protokòl i nos no nos no por bai disclose, nos lo no hasié den futuro tampoko. Danki Prome Minister. Nos ta bai sigui ku e siguiente. Adelante señora Sharina Henriquez di Caribisch Netwerk. Bonochi. Prome pregunta ta e cruise y e otro trafico maritimo kico ta bay pasa con e? Di dos ta e dos casonan a bin for di Merca dicon nan djabiana a dicidi dus di stop e vuelonan for di Europa y no di Merca? Señor Kelly, abo ta contesta tur dos? Danki pa e dos preguntanan. Kontestando e pregunta di krusero, ya kaba Merka tin un travel ban. Merka por prohibí tur e kompania kruseronan pa sali for di Merka. Ke men esei no ta un preokupashon mas. I pakiko a tuma desishon di sera òf restringí e pasaheronan for di Europa promé en bes di Merka, teniendo kuenta ku e dos kasonan a bin for di Merka, ta pasobra na e momentonan ei E epicentrum tabata concentra na Europa. Na Europa tabatin un brote hopi mas grandi cu na Merca. Si bo wak e situacion na Italia, na Francia, na Spaña, na Hulanda mes, esey a opta na e momento ey pa tuma e decision ey y reevalua y ta pesey awe djadomingo nos ta anuncia cu a tuma e decision pa restringi e biaheronan no solamente for di Merca pero di riba tur e otro destino, tur e otro continentenan tambe. Nos a. Sera e frontera na e momentonan aki te ku dia 31 di mart kaminda nos lo reevaluá e desishon ku nos a tuma awe basá riba tur e konsehonan ku nos a haya di tur e ekspertonan pará akinan presente awe nochi. E un parti no a wòrdu kontestá e otro tráfiko tambe marítimo, dus banda di krus e otro tráfiko marítimo. Bon, esei mi ta kara mi ta laga señor Kelly kontestá e otro tráfiko marítimo. Sí, e otro tráfiko marítimo ta naturalmente waf, dus e e aseta fuel oil por ehemplo ku ta drenta, kargeronan tambe, dus nan ta trese supplies. Dus e parti meskos ku a apliká pa e parti di aeropuerto, dus tráfiko aéreo, Ta aplicabel tambe pa e parti maritimo pero nos no ta wari mucho gana awoki pasobra no tin cruise ships e next simana ta biendo dus e ora ey esey no ta bay ta un issue por lo pronto. Danki señor Kelly. Nos ta pasa pa e siguiente pregunta. Adelante señor Brian di 24 Ora. E prome pregunta ta tocante kia tin tur e prezonan, con nos por confirma e salud di e prezonan y di e empleadonan? E prome pregunta. Sí, mi ta pidi señor Ho contesté, como cu e ta na cabes, e ta berdad korpschef, pero e ta na cabes di e cluster cu den cual kia tambe ta cay. Sí, bon nochi. Pa contestá e pregunta riba e situacion di kia, dus manera men pres a bisa awor, e kia ta cay bao e cluster di KPA, dus di husticia. Tin e maatregelnan, dus e plannan ta hinca den otro caba. Te ku awor no tin niun indikashon ku tin besmetting den kia i si esei sosodé mes, esei lo bai en konhuntamente ku kolaborashon ku Ministerio Públiko. Dus e ora andahand di kada situashon ta wòrdu evaluá individualmente. Pero te ku awor ki no tin nada na kia ainda. E di dos pregunta pa Minister di Transporte, e shofèrnan ta sinti ku no hasi muchu pa e protehá nan òf esaki e trahadónan bai kas ku grip di hotèl kon e shofèr di bùs den kaso aki? Bon nochi. Sí. E pregunta ta para repeti? E chauffeur di bus a sinti cu no haci Chauffeur di bus. Correcto. No, oke. Ta asina aki mi por bisa de parte di transporte publico, DTP a haci su su parti, cual bo tin e partinan di taxi, T cu overgunningennan, caminda a manda un memorandum caminda a splica nan e diferente, ban bisa, posicion cu mester worde tuma, E auto, e vehiculo mester ta limpi constantemente enzovoort. Pero di parti di Arubus tambe wordo reunionnan manteni internamente y tambe a bin cu diferente proceduranan. Mi por bisa tambe cu nos sa cu na Aruba awoki sanitizer ta un scarsedad enorme. E idea ta pa ban bisa esnan cu ta usa Arubus caminda ora nan subi tin un aparato nan cu nan por usa pa desinfecta enzovoort. Pero no solamente pa e pasaheronan pero pa e trahadornan tambe. Dus tin proceduranan in place ku a wòrdu anunsiá tambe i ku lo wòrdu kompartí ku diferente medionan. Danki Minister Romero. Nos ta bay pasa pa e siguiente pregunta. Adelante señor Tromp di Aruba Native. E pregunta ta pa Prome Minister. Prome Minister a cuminsa papia di aglomeracion, bijvoorbeeld ayera ta tin diferente caminda cu hendenan no ta pone caso of no ta worry, pero what about Tambe Prome Minister bisa di di parti di gobierno kico ta bay haci, pero e comercio, bijvoorbeeld nos a wak riba social media, bijvoorbeeld un Pricemarkt, con hendenan ta aglomera riba otro, grupo di hende, what about esey? Con ta bay proteha e empleadonan y tur e hendenan tambe? Pasobra esey ta un recipe for disaster e ta. Ke men tur caminda bo ta bay esey, ke men tin un palabracion cu comercio tambe? E ta asina ki nana ku no tin un palabrashon, pero nos ta den un situashon di un krísis, i na momento ku nos ta den situashon di un krísis i nos para kinan, manera nos a hasi siman pasá un par di biaha i awe trobe, i nos ta urgi tur siudadano, komersiante, privá, siudadano nasí kinan, no nasí kinan, tur siudadano pa no aglomerá, evitá ku asina bo por traspasá e vírus, e ta konta pa tur hende, no, e koki no ta un, e koki no ta prèt. Kos ki nan ta un krísis. Si siudadanonan no hasi kaso di e apelashon fuerte ku nos ta hasiendo awor aki, e siguiente paso ta un paso mas drástiko i ora nos tin ku yega na sera sierto establesimentonan. Ante ora nos por evitá di ku e vírus aki ta plama si en kaso ku nos chis tene nos mes na sierto palabrashonnan. E ta un responsabilidat. Pa kumsa di kada siudadano, kaminda ku bo ta weta un aglomerashon, bo tin ku evitá. E ta un un responsabilidat di komersiantenan ora bo ta mira e aglomerashon. I laga mi pone bon kla, e trahadó di un establesimentu ta responsabilidat di e doño di trabou. E doño di trabou ta e promé pa pèrkurá ku su trahadónan ta safe. E doño di trabou e doño di trabou no kier pa nan pone e mondkapje pasobra ta duna nan en kompania un mal imágen, segun nan. Ok, mi ta ke, den e kaso di mondkapje spesífikamente, mi, mi, laga mi kontestá en general. Un doño di trabou mester perkurá pa su trahadónan ta safe i duna nan e toolsnan pa nan ta safe. Awor tokante mondkapje spesífikamente, mi ta preferá pa señora Koolman splika e uso di dje i pakiko e ta nesesario i ki ora sí ki ora no. Sa. Mi ta kere ta bon pa nos papia no solamente di mondkapje pero di handschoen tambe. Ku tambe a bira un issue ultimo dianan aki. Manera nos a splika varios biaha, un mondkapje por ta un bron di infekshon. Pa pa kuminsá, un mondkapje mester ta, e mester sluit af. E momento ku e no ta sera, tur kos por pasa drenta dor di dje. Dus, un surgical mask, lokual nos ta yama surgical mask, esun nan habrí, tur un hende tosa, tur kos ta pasa ta bin tòg. I e parti dilanti, si mi ta papia ku diferente hende, e ta spart, no? Anto ora ku mi bai kit'é, si mi no kit'é debidamente, dus mi a kit'é pa mi bai bebe algo, anto mi ta bistié bèk. Anto ora mi a kit'é pa bistié bèk, tur lokual tabatin riba dje bai riba mi man. Apart di esei, e no ta protehá bo wowo. Dus e momento ku mi a mishi un kaminda, mi a mishi ku mi wowo. Dus m'a protehá kinan, pero el a bai via mi wowo den mi slijmvlies, m'a haña den mi kurpa anyway. Dus esei ta e splikashon pakiko mondkapje den e kasonan ki no ta yuda. Pakiko si bo ta usa mondkapje, pa mi bisa mi ta un chemopashènt, un pashènt di kanser, anto mi tin ku protehá mi mes di otronan. Pakiko? Pasobra mi immuunsysteem ta bou. Anto den e kaso ei un dòkter por konsehá. Su pashènt si e tin ku bai botika buska su remedi por ehèmpel pa e bisti e mondkapje. Den kasonan asina si bo ta us'é. Den kaso médiko, dus e momento anos ora nos ta bai tuma lokual nos ta yama monster, dus e lab test, nos tambe tin ku bistié pa protehá si e persona nista riba nos. Pasobra ora bo ta tuma e tèst dor ku e tin ku bai te patras den bo garganta, dus un. Waterstokje bo ta bisa ta bai te patras anto e por kousa ku e hende por nister. Anto ora e hende nister e por bai den e trahadó ku ta bisa ta tuma e muestra ei. Anto pa e motibo ei nan tin ku protehá nan mes mas mihó. Papiando di hanskun. Hanskun, e momento ku bo ta usa un hanskun, anto bo ta tuma papel, dus atendé ku e hanskun, pero bo pasa e hanskun na bo wowo, ta meskos ku bo man, dus e no a protehá bo di nada. Wak, hanskun ta wòrdu usá ora ku ta virusnan ku ta pasa via un kòrtá, anto ta bai den bo sanger. Den e kaso akinan, e virus aki ta drenta via slijmvlies. Dus si mi bisti un handschoen, e no ta bai proteha mi di nada. Al contrario, bo ta bira, e ta un false sense of security. Asina e ta wòrdu bisa na ingles, pasobra ku e hende ta kere ku dor di usa e handschoen e ta safe. Anto e atrobe e no ta bai tene kuenta ku no pasa man na su wowo, su boka i nanishi, i e no ta bai laba su man, pasobra e ta pensa, ya, mi ta, mi ta, mi ta okay. Anto esei no ta bèrdat. Anto e esei ta pasa ku un mondkapje ta precies hetzelfde. Danki. E ta duidelijk? Si? Oké. Danki, señora Koolman. Nos bai ku e siguiente pregunta. Adelante, señor Hilario Donker. Si, mi tin un pregunta pa Prome Minister. Si mi komprende Prome Minister bon, el a bisa ku no no bin pasahero mas via aeropuerto for diesshete te dia 31. Awor, esei ta nifiká ku pa loke ta hotelnan, Dos siman lado nan lo no haña turista, anto si esei ta kaso bo sa sinta na mesa ku ku ata i ahata? I anto kiko ta e respons di p'esei? Loke mi mi por bisa ta ku promé ku nos a tuma e desishon aki nos a papia ku hopi hende, ku tur e gremionan. Nos a papia ku gremio komersial, nos a papia ku ahata, nos a papia ku ata. Nos tin ata tambe den e e crisis team akinan ku un djis lo duna mas informashon na Hilario. I nos a papia ku gremio sindikal i ta hopi importante pa nos pa nan realisa ku e desishon aki ta un desishon ku ta bai hopi hopi leu. Pero e ta un desishon nesesario i mi mester bisa ku nan ta karga e desishon aki for di un punto di bista di kontené e virus. Awor aki nan nos ta zòrg pa e kring rònt di nos isla, e buitenkring, Wòrdu será. Nos tin dos kaso konfirmá. Nos tin e te ainda kontení. Anto nos ta sera awor e buitenkring kompletamente ke men e vírus no por bin mas aden sierto momento si nos want'é asina. Ta e úniko manera pa nos pèrkurá ku Aruba no e ku e situashon no ta sali fe man. I Ménos e situashon sali feman. Si e keda manera ke ta mas o ménos, anto nos ta rekuperá tambe mas lihé riba dje. Anto eseinan ta e argumentonan ku sierto momento nos a deliberá hopi pisá riba dje. Pero tal ves señora Ronella Cruz di ata por duna mas informashon riba e tópiko aki. Sí, en bèrdat di parti di ata nos a dialogá ku esnan ku ta miembro di e cluster. Bo ta tin reunion ka tuma lugá tambe djabièrnè último, pero awe sigur promé ka tuma desishon a tuma kontakto fuera di otronan kinan pará ku tau ta tin kontakto kaba ku algun di nan. Tau ta den kontakto ku AHATA, ku Aruba Timeshare Association, tambe ku Aruba Food and Beverage Association, ku ATIA i komersiantenan uní tambe ta ta parti di diferente di e diálogonan. I tur ta komprondé e esensia di un desishon asina aki. E ta hopi importante pa nos tin na opinion promé ku tuma ku tuma un desishon asina aki. I nos tin un impreshon tambe di gradonan di okupashon den ámbos e sektor hotelero pero tambe e sektor di timeshare. I mas ku klaro tin kontakto tambe inmediato promé ku e reunion tambe ya kaba ku aeropuerto di Aruba. Pa asina nos sigurá ku, prinsipalmente siendo parti di esunnan ku tin hopi kontakto ku aerolíneanan, ku nan ta informá tambe debidamente i ku aeropuerto tambe ta ya kla pa implementá un posibel desishon ku lo a tuma lugá ku awor aki nos ta informá ku ta e realidat. Oke, mi tin otro pregunta pa señora Koolman. Ya, m'a tende awe na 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 television na CNN anto un experto bisa cu pa loke ta bo bo por tin e virus of bo no por tin sintoma di virus di corona pero bo toch ta carga e virus anto bo por den e periodo bo por contagia un of mas persona. Ki ta bo response bisa? Manera mi a menciona varios biaha tambe ta cu diariamente tin noticianan nobo ta sali. Un kos si, bo mester evaluá kada bes e bron di informashon ku bo ta risibí, pasobra ku sierto momento bo mester por bai tras di, kon ta bisa, lokual ta konfirmá pa WHO. CDC tambe ta hasi su onderzoeknan. Dus na China mes nan ta haciendo onderzoeknan ainda. Dus hopi informacion ta preliminar. Dus locual nos ta traha cune ta informacion cu nos ta haya di WHO via di Hulanda y e informacion ey ta locual nos ta pasa na boso, pasobra esey ta informacion oficial cu nos tin. Dus bo por haya, si, tin hopi con ta bisa, onderzoekennan ta worde haci actualmente pasobra dor cu e virus ta nobo. Dus tin casonan excepcion di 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 e liña eigenlijk, pero bo tin cu wak con hopi e casonan ta. Anto esey WHO ta tene den liña, anto a base djesey nan ta saca nan guidelinesnan, nan richtlijnennan, y esey Hulanda ta pasa pa nos y esey nos ta usa como datonan oficial. Danki señora Koolman. Adelante señora Andreina Murillo di Bon Dia Aruba. Bon nochi. Mi pregunta ta pa Prome Minister. Mi a haya un pregunta via mi WhatsApp cu ta bisa cu si e restriccion di viahe, sorry, ta aplica tambe pa pasaheronan cu ta Arubianonan cu ta biba na Europa. Anto nan a ripara cu e epidemia Einan e ta hopi, anto nan a bin Aruba bek pa keda un mi no sa cuanto tempo akinan, mientras e situacion ta pasa. A Esey tambe ta e restriccion cu bo a bisa tambe ta aplica pa nan? Cu hopi dolor na mi curason mi tin cu bisa cu esey tambe ta e caso. E no ta solamente pa hendenan cu a bay laga Aruba un par di aña pasa establece nan mes yanan, pero e ta conta tambe pa nos studiantenan. Ami tin un yu cu ta studia na Hulanda. E ta un decision hopi duro cu nos a tuma, pero nos mester a tumele. E ta den bienestar di henter e pueblo di Aruba cu nos no por importa ningun riesgo cu e virus aki ta bolbe drenta. Esey ta e motibo. Otro pregunta ta tocante e cuarentena. E personanan cu ya caba ya tin e virus, nan ta den hospital mes o nan ta na otro lugar? Tal bes Charlene por contesta esey. Tin un diferencia entre isolacion cu cuarentena, no? Cuarentena ta esuna cu no tin sintoma y isolacion ta esuna cu tin sintoma. Aha. Dus si bo ta puntrando pa esunan den isolacion. Aha, si, sorry. No, tur dos, un di nan ta den hospital y e otro ta na su cas bou isolacion estricto. Anto e control ta worde haci riba e persona ey hunto cu nele. Y te cu awor aki nan tur cos ta bayendo bon. Si den caso, sorry, si den caso cu e e infeccion ta escala pa mas hende, bo tin un, boso tin un lugar caba pa pone e persona isola o nan ta keda den hospital? No, wa, si ta un persona local cu tin su su cas, e ta keda isola na su cas. Dus bo no mester, si e no, si e no mester di hospitalisacion. Esey ta un diferencia. Si e persona ta un caso leve, e ta keda na su cas, mescos cu e persona aki, y e ta wordo bisa asina guia y controla door di nos. Si e mester bay hospital, ya esey ta bira un otro caso. Si ta den caso di un turista, anto einanan ata tin cierto, nan tin e maneho riba e parti aki, anto nan ta wordo guia door di nos, pero nan tin full un un plan, un traha caba pa atende cu esaki. Des e momento ey ta gewoon ehecuta, esey ta wordo ehecuta. Danki señora Koolman. Nos Prome Minister cu un closing statement tambe. Mi kier a añadi na e pregunta cu a wordo haci. Nos tin suficiente ekipo, espasio pa atendé ku isolashon, ku tratamentu basá riba nos poblashon. P'esei nos ta pidi tur hende pa yuda nos kontené esaki. Nos no tin hopi, nos tin nèt sufisiente. Ora bo analisá otro paisnan, ta dependé di kapasidat ku nan tin, e ta un éksito òf no. Tur pais tin limitashon na kapasidat. Hulanda tin limitashon na kapasidat. Merka tin limitashon. I nos tambe, mas ku nan. I p'esei, mas ku Merka, mas ku Hulanda, nos mester pa nos siudadanonan koperá ku nos den esaki. Mi kier finalisá ku bisa un punto mas, i esei ta e anunsio ku nos ta hasi aki ku ta stòp e buelonan ku ta drenta Aruba ta bai tin su efekto enormemente grandi, e impakto riba nos ekonomia. Manera ku bosonan tur por komprondé. Ta momentonan hopi di hopi tenshon i momentonan ku hopi reto. Nos ke sigurá e komunidat di Aruba ku nos ta trahando riba dje i ku nos ta purbando di bin mas lihe ku ta posibel ku e pakete di insentivo ekonómiko i di inovashon. Pa asina, manera cu mi a splica anteriormente, nos por percura cu esnan cu ta perde trabou, esnan cu nan negoshi no ta wante, cu nos por sostene nan, yuda nan y cu nos por traha riba cierto otro inversionnan y proyectonan cu por e ora genera e recuperamento, e recuperacion economico mas lihe cu ta posibel. E no ta facil, pero atrobe mi ta haci un apelacion riba tur ciudadano di pais Aruba. Esaki ta un guera cu ta hunto nos por vence. Y hunto ke men cu comportacion civico di cada ciudadano ta sumamente importante den esaki. Yuda nos contene cu e virus no ta sigui plama, tene bo mes na e guia cu a wordo duna di higiena pa laba man, usa hand sanitizers, no bin den contacto cu hende, etc. Y por fabor, haci otronan consciente cu e virus akinan, su efectonan no ta asina devastador riba hende. Nos tur a pasa den griep den nos bida y esaki no ta mas pio cu un griep, pero e ta plama asina tanto cu e ta contagia hopi lihe. Nos kier por recupera lihe y esey ta demanda di cada ciudadano di pais Aruba. Di otro banda, Aruba a yega di pasa den hopi reto, Aruba a yega di pasa den diferente tipo di casonan asina y nos a sali afo. Nos a surpasa nan, e biaha aki mi tin tur confiansa cu nos a surpasa nan tambe. Masha masha danki. Danki, Prome Minister. Di e forma aki tambe nos yega na e parti final di e conferencia di prensa extraordinario. Nos ta gradici Prome Minister, Minister Oduber, Minister Romero, conhuntamente cu hefenan di departamento cu a elabora ariba e ultimo desaroyonan pa loke ta trata e coronavirus. Gradiciendo miembronan di prensa, pueblo di Aruba un y tur cu a sigui nos, desea bosonan tur un bon djadumingo bendiciona. Cu Dios proteha, cuida y bendiciona nos pais Aruba. Masha masha danki, te den un proximo oportunidad. Update pa loke ta e situacion y medidanan cu a wordo tuma pa loke ta e coronavirus. Pa mi resumi un rato kico tur Prome Minister a bisa ta cu te cu awoki no a haya niun caso mas registra di coronavirus. Dos so a keda confirma te cu awoki. A haci 22 test pa e casonan sospechoso y tur e decisionnan cu nan a tuma awe nan a haci den concordancia cu gremionan sindical y tambe comercio. Puntonan cu a bin dilanti ta ta cera entrada pa tur pasahero y residentenan na Aruba per 17 di maart. Pues te cu 17 di maart ainda por drenta, despues djesei no por mas. Y esaki ta keda vigente di 13 pa 31 di maart. Y nan ta tuma e decisionnan aki pa asina evita problemanan di salud y tambe cu e virus por plama aki na Aruba. Loke si ta keda drenta ta cargo y outbound passengers, esta pasaheronan cu tin cu sali fe Aruba. Esakinan si ta haña oportunidad di sali y nan ta pidiendo pa tur residente di Aruba pa por fabor no biaha mas. Tin negatief reisadvies y esaki ta conta pa mundo henter. Di e forma aki nan ke evitá atrobe un biaha mas ku ta drenta mas kaso di vírus òf ku hendenan por bai pega den eksterior. Otro punto ku Prome Minister a trese dilanti ta ku ta pidi hendenan pa no salifiká si esaki no ta nesesario. Esaki nan ta yama social distancing, pues no aglomerá, no bai fiesta i no bai aktividatnan públiko. Loke ta pa sector di gobierno ta percura pa no tin hopi hende na mes na mes momento na mesun caminda y ta purba di bay traha for di cas y haci trabou via telefon cu email. Tambe lo limita e cantidad di publico cu lo atende na e diensten di gobierno. So trabou ta sigui pero nan ta purba di tene mas poco hende posibel eynan na trabou. Y por ultimo ta pidi sector priva pa coopera cu decisionnan cu a wordo tuma pa asina tur hende ta riba un solo liña. Pa preguntanan cu nos a haya tambe durante e conferencia, pa esnan cu bin Aruba posiblemente nan tin cu bay den cuarentena, pero mañana nos ta bay haya mas informacion di esaki y e ta conta tambe pa studiantenan cu ta biba, studiantenan Arubiano cu ta biba na Hulanda, nan no por yega Aruba tampoco. Esey ta algun di e puntonan cu a wordo treci awe durante e conferencia di prensa. Cu camarógrafo Andrew Vrolijk, ami ta Lelicia Tromp pa Tele Aruba.